My people, those of una wey still dey vex for Sarah, even Sarah dey vex for herself. And I go tell you the reason why Sarah dey vex for herself. She come dey ask herself, how did I get here? How this woman fit take confuse me to join her evil plan? How she fit lure me in? Why am I here? Why are they involved? How did I get myself mixed up? Na the question wey she dey ask herself. Even Sarah dey regret am ever knowing Judy Austin. Sarah dey regret the day and curse the day wey e meet Judy Austin. Because e make this woman, e carry a lot of enmity. Now, if Sarah dey waka, she go dey watch her back because of Judy Ekwensu the gold digger. Make una no forget say Judy Ekwensu the gold digger get wetin dey protect her. But Sarah, you get wetin dey protect you? Judy Ekwensu the gold digger dey for Marine Kingdom. She chop kpeans. She dey do juju. She dey go native doctor. According to our sister, he said the reason why juju dey work for her, she be Marine Kingdom, she be juju herself. So don't compare with her when it come to juju. If he start juju with you, wetin you go do? You go run, go meet Jesus. Na only there you go fit to empower am. If not, my people, it's not a small something. Before we go enter inside this matter, I greet and I salute all of una according to una time. Una all welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, I beg, quickly hit the button wey dey say subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. If you dey watch me for Facebook, please press the button that said follow, share my video, make una dey like my video. And please, I notice some of una dey tell me say una wan dey know when I come live. Put on your notification button. That icon button, that button, that bell. If you put it on, anytime when I come live, you go know. Anytime when I upload video, you go know. Then make una follow me, dey share my video. For those of una wey don sign up for our membership, I say thank you. For those of una wey never still join, I say God bless una. Make una try and join us on our membership. God bless all of you. I appreciate all of una. All the people wey dey fight for me from the beginning till today. All the people wey dey support me, the women, men wey dey stand for justice, in fact. Because na because of the way wey Judy Ekwensu, the gold digger, and Yo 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 take treat me, now we say no, we go fight for justice. We all put hand together and fight for justice. And victory is for me. Justice we got. It's a very unfortunate say he later lose the pikin inside all the fights, but God knows the best. Just like the way we are fighting for Imole today, Mohbad. Mohbad must surely got justice. My people, Sarah, wey all of una know, wey some of una never still trust, wey some people say they never still believe am. Yes. She come out today. He say this message na for Mommy Josephine. Judy Ekwensu block am, so he call Yo Yo Yo. Say Yo Yo Yo, he say, I go reach una side today. There's something I want to discuss for your mama. Your mama dey sick in and out of hospital every day. Who do am? Na Judy Ekwensu the gold digger. That thing wey I show am, that the friend tell me say e remain one, e never finish am. That man no gree lose the woman. And you go say, what are you talking about? He said, you know what I'm talking about. You know say the woman wey you follow dey for house, she's not a saint. She's an Ekwensu. She be amosu, akpa garri and akpa beans. And the most wicked person wey I don ever see for my life be that. Now you come say, really? He said, yes. Now you go say, if you know anything wey Judy Ekwensu take tie my mama, and you can free her, please do. Now that one say, thank you. Now, you sef dey beg so they can free her mother. Even though wey they never fit free him, he's in bondage, he's crying, he dey for his bottle. Nobody don free him yet. He's still there inside that bottle. If you and Judy Ekwensu stand, you go see who dey control, you go see who dey rule, you go see the person wey dey in charge. Yo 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 no get mouth for where Juju Ekwensu dey. Juju Ekwensu is control. Juju Ekwensu is charge. I hear say they never still get school for their pikin. That one na story for another day. The one wey e carry me come out today be say, Mommy Josephine should be free. No be say because she declined that the pikin will not take second wife. Because she said, "I don't want you. Don't destroy my son's marriage." Just that. You carry her name to native doctor. You gonna use juju for her, make she dey sick. So I wish you give her, you make her busy, according to Sarah. He said Juju Ekwensu said he go make that woman busy. Wetin she mean by making her busy? I'll tell you people. Mommy Josephine no let her rest. Mommy Josephine always dey disturb am because of why? Na because say wetin she dey do. Yes. She no let May and Yo rest. She no let the children rest. The woman come talk say, "No, I will fight you anything I get." The woman dey fire am prayer. Juju Ekwensu no dey rest. Every day body go dey hot. The body fire go dey dey for your body. The prayer wey Mommy Josephine dey give am too much. Na e carry the woman name go different different native doctor. E no wan kpai am because of Yo. If you kpai am, that means Yo go finish because Yo love your mama too much. Make dem just make her to dey sick. When she dey sick, she no go see chance to dey pray, dey put fire for her body again. She go come dey cure herself. Is that not wickedness? And that is exactly what Juju Ekwensu Akpakpo Enugu bag of rice did. The husband gbabis gbabis. The woman wey sabi born and abandon the children, Mrs. Obasi. When he leave her husband house, come dey follow another woman drag husband. So tey you collect the 16 years old boy from her, collect her husband from her. Still yes, you see, no go let her rest. Na so Sarah reach Ebubedike house. He sit down, tell her say, "Mama, come. See wetin Juju Ekwensu friend tell me. I tell you say I go help you, and I promise people say I will expose her." Now that one say, "Yes, you did." He say, "See wetin he tell me. You go expose am." My people, Sarah said, "Mama, the place wey I show you that day, wey dey tie you, that one na small one." Juju Ekwensu no know say that her friend wey dey follow her dey go from one native doctor to another, na friend to Sarah. That one still dey tell her, tell Sarah wetin you no know. Say, "Hey, you no know this one. I know that one." Sarah say, "No, I know you there." He say, "No, I'll carry you go there." He say Juju Ekwensu vow to deal with Mommy Josephine because she refused to support am. He said the other day, he carry a name go native doctor place, dey shoot pin for all over him body. All the bone go dey hit am. Hey! As Sarah hear, Sarah say it's a lie. The woman say, "Ah, I go carry you go there. Do you think I'm lying?" And that Juju Ekwensu friend wey dey talk so dey live for Enugu. That make Sarah carry am this morning go give Mommy Josephine. Say, "See am, see who tell me," and she promised to take us to the place. Now Mommy Josephine come say, "Okay, let's go." Na so they take go the place. Immediately the man see am, the man shock. The man say, "How you take waka reach here? You supposed to be in bed, sick." Now Mommy Josephine say, "Yes. That is the plan of you and Juju Ekwensu, but it will not work. Oga, if you know any pin wey you carry my picture dey shook, immediately begin to dey lose am. We don't want to call the police, we don't want to use force. You see that girl wey dey call Juju Ekwensu, if he come to you for anything again, declined. Tell her say you no go work for am again, because if we hear anything say you work for am again, we will visit you." They say now the man enter his shrine, bring Mommy Josephine pictures out. Pin, they shoot pin all over her body. Na so the man dey comot the pin. They say more than 50 pins. And as they shoot the pin, na so the body go dey pain am. Such a wicked world. Juju Ekwensu the gold digger, you are wicked. Amosu, you the wicked. Igba wicked. You are a wicked soul. Tara Ibo Juba Amosu. Amosu no be small amosu, my people. She chop am, she gree. She be correct kpians. Kpians when e reach that woman no dey. My people, the matter pass me. Mommy Josephine surprise. Even Sarah tire. I tell oga, I no understand. Somebody carry person picture give you. Una shook pin. Every day you go dey touch the pin so that the body go dey hick am. You surprised to see her stand. Because she be Christian, she dey serve God. Judy Ekwensu carry Mommy Josephine picture go native doctor. Go shook pin. Hey! My people. Now the man say go comot am, the man comot am for their present. The woman tear the picture, pieces and throw away. Na so they take comot for that place today. Una dey see wetin Judy Ekwensu dey put this woman through. The same thing they do to Lincoln just because they did not support her. Who know why na because of that one make their senior bros run go dey support them now. Make they stop to dey attack am. It's possible. Please share, like, and comment. And I will see you now for my next video. Thank you guys and God bless you all.